¿Qué tal está la nueva figura amiibo de Tulin? En este video short te lo muestro. Él es Tulin, de estas nuevas 4 figuras que salieron el pasado 5 de junio con el lanzamiento de la Nintendo Switch. Pues bueno, miren, vamos a ver aquí el empaque. Ya saben, esa pose que ahí que está volando, muy padre, muy chida. Y pues también él trae uno de sus armas. ¿Te quedaste con ganas de más? Recuerda que el video completo lo encuentras aquí en mi canal de YouTube con toda la información de si valen o no la pena estas nuevas figuras de amiibo para The Legend of Zelda Tears of the Kingdom y Breath of the Wild. Espero que te guste, no olvides suscribirte.